بسم الله الرحمن الرحيم. Ndizo zilawa shaka ye CNT ikundi kinyume wahe yezi ya Azali Assoumani, wakubaliya ye mahakama wo usiku wa djana, ha ukubali ye référendum nane ze voti zaka he hantsi ye raisi wahe daula. Zinu zidja ho usiku wa djana, ha mahadisi yafanyishiha mengoni mwa wandru ikao ngwashangiriyao ye siasa ya Mwinyi Baraka. Izo Wakomori wadjuzisao, eba e janibu ya opposition yo ndzima hau zo zindji. Izo ngaridjo zidjuwa wakati ridjao, ha ukaya mndru mdzima nda harumwao hahisa hadjidéclaré candidat. Upande wo ngari motizoni Wakomori ridje rundjiye harumwa emipango regabili, sha ngaridjo ndjiya harumwa ye diaspora. Diaspora ikao yo mdzadze, yo madji, yo shahula shahe mwana Mkomori, ya wadjuliya shawiri, ya wadjuliya hali ze ahali zahao walo pvo ntsi dju. Ngaridjo amba mswiba nguwo harumwa ye diaspora ha ukaya mengoni mwe masuala ikao yaharise mwana Mkomori, ndapvo yakaya ngudjitanabahi ukaya eba pvanu ridja riremwa mbwadju, eba pvanu Ahmada Hamadi ambassadeur haka hudja yaritowe mhono shanoni. Ilo suala ikao lihafilisha ye mwana Mkomori wahe diaspora nano walo masiwani. Ngarono ukaya ye hawa ika hadju kabisa, na daula mwelewa, na ila namna ikao ndeze habari zaka hwenda. Sisi ho waswili harumwa wo ukweli, yo ndo pvanu rakawona ukaya ala alhakika ho tangani hufu mndru. Ho tangani hufu mndru ha ukaya ze janibu za kinyume zilo harumwa ye diaspora. Janibu ikao sisi watru dju rikawona ukaya ngapvo wana wendza akili, ngapvo wana wendza swibra, ngapvo wana wendza hikima, walimu wawalimishe ntsi yahao, sha ezo rawona riono mudjuza eza pvire safari leo. Izo ndjo mwambiyani. Karina undjiya harumwa mpango wahe baruwa ha ukaya itimare ndrongoo eni yaka hamba hamba, ambassadeur hende hadjihaniya izo zakandza zifanye. Hena mdzima ndasi, ngudjibakisho waye yafikiri izo zaka handza ambassadeur yafanye, ne namna ikao Wakomori welewa. Karina hwenda upande uwo, na mwende mwadunge wo mpango uwo ikao ufanyilwa ne RTMC, ngamdjo hudunga ho ukamilifu hanyu, ngamdjo djuwa eza kweli ha ukaya ze janibu zo mbili zikaya pvo, wala waka handza yezi, nane ze kinyume za hezi, nane diaspora, nane notabilité kamili, hena bavu waka honesa, waka harumwa omonano uwo. Sha izo randzo rindjiye. Izo randzo rindjiye, ngarandzao rindjiye hususwan ndeza kaya, ne zidjiriyo, na zidjoka hudja. Ngarandzao ritasafautishe mbapvi ye haki yaho bo raiya, ye haki yahe mwalimu, ye haki yahe notable Mkomori, ye haki ya diplomasi, ye haki ya dhwamana wa daula. Eka ye mwanadamu kadjashinda yadjuwe mipaka yahahe, yadjuwe edaraja yahahe, yapvo ula ubinadamu uhusa mrosheya. Ngamdedjezo ndro. Mwanadamu ngandzao yadjidjuwe, ya ukaya rangu ndo wakati yazalwa, mwanadamu hanikiwa ye akili ya humtoshiza yadjuwe yahundre le bele la mdzadze hahe. Sha Mnyezi Mungu kadjamwendjeza zasha yo djumwa yapvo. Bal, hata ye hatwari ye kayidji, uwo mwanadamu. Sha hadjaliya mwanadamu ye akili yahahe hayina usiku ngendjezao. Kinyume ya hezi nyama zindrwadjine, haukaya inyama indrwadjine hayina wakati shazalwa yo udjuwa isho yandzao, yo udjuwa danger. Mngu harinika akili. Yentsi yinu ngiyo na walimu. Sha rendo tunda, rangu ndo wakati waho mwaha 1975 rarengwa uhuru, basi pvapviri période yapvo, ye makuhani wendza akili wahe ntsi yahatru, hena mdzima ndawo, hasujusiwa. Hasujusiwa ne le tengwe la mila na ntsi, hasujusiwa ne le tengwe la kijabari, idjihundru yentsi yanihe manyo. Yentsi irengwa otage na wamavu maarifa, wastaarabu mila, warenge mila waibadili, wenyiyo walawa. Ye siasa irengwa ni wandrwadjine, wenyiyo walawa. Walimu waka midjini watawa. Yakana akili pvo ntsi dju, hatawa hadja harumwa ntsi hama nda zinu, wenge wahe umalala. Ezo nandzo nambe hindri. Ndo hamba قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون ezadjiri. Haukaya izo Hadji Mbae Swalihi hamba. Sisi rizishiya. Rizishiya ngasina maha miraru pvanu. Sha tso nakahandza nimnike wasiya ambassadeur. Sha kabla yaho wasiya wahangu, tsidjohandza ndedjeze mbapvi ya mwanama mtukufu Fakihi Mradabi. Fakihi Mradabi ka wewe nde mndru wa handani yakubaliwa ne Sofa Télévision, télévision ikao ngiyo harumwa e Royaume-Uni, ikao yo utsambaze mapicha yahayo harumwa e Afrika, ikao wo urongowa lugha ya Shingereza, wadjau na ne Shifarantsa, ye télévision iyo yo utsambaze mapicha yahayo harumwa ntsi zindji, hususwani nde sport. Baada raone déviation, nda ile ramba ukaya ye dira yaweha, riono aula ya usaidiye mwananyasi Fakihi Mradabi, nane mwananyasi Jack Lavani, ahumnika sautu, ikao wo upvenuzi wa matso wahatru, karidja paro fikiri namna itsokayo ntsi piya, ridjo pveha ze antenne zahatru harumwa e diaspora ya Farantsa, kuyadjwamba Komori. Télévision ikao ibakishe harumwa e Royaume-Uni itsambaze mapicha yahayo. Ha mshirikiano wahe ze télévision nkuu za dunia, mengoni mwayo BBC na ne Africa, na ne Télévision Africa. Mwanama Fakihi huwaswili harumwa zi mambari za he diaspora, ikao itrilwa ni mwanama mtukufu Ahmed, Chaîne Libre. Ika wadja huwa i partenariat wa Sofa Télévision, e chaîne yo ni uyo. Wewe izo wazitekeleza yapvo, ze ndrongoo wazamba yapvo. Mengoni mwa izo, hutamka hukaya wewe ndo waka utsambaza ye diaspora ne maandamano yaka ha windji no binadamu wakaya harumwa ze maandamano izo. Ndrongoo ndzima ngamdjo hambia ukaya, ze ndrongoo ko uzamba harumwa Sofa Télévision zontsi pia, mi udjibu anizo, mi uzikubali, na mi hunika zi antenne, sha upvanu yapvo hupvewa. Ngandzo welewe ukaya upvanu yapvo hupvewa, ngandzo wambe hukaya huka mengoni mwa wanadamu ikao waka wana ze mbwana zinu. Bali ngamdjo hamba funvu shashi kabisa. Hulitsanga ha mdanganyo, ho mdanganyifu wa she ikao shidjihundrao harumwa ye maandamano ya Paris na Marseille. Uhondza ye Farantsa kamili. Ba hata harumwa she isiwa sha Maore yaka ukaya, na ne she isiwa sha La Réunion. Rione mwananyaho Jack Lavani hashemeza nkodo, wewe hubakisha. Rangu ndo wakati iyo, rikubali uka we mwanamme mwendza mbwana, ustahamili harumwa ze mbwana zinu. Umbapvi iyo, kana urenga wosoni mwaho, wala karina huilatsa. Sha ngandzo udjuwe hukaya, le funvu ya ukaya, ye diaspora, wo mdanganyiho, na no mzimiho hatru wahe maandamano yaka ha windji harumwa ye diaspora, shinda udjo kaya, waka huidanganya, ndawo wao. Waka huidanganya nde mwanadamu woyi. Hadji Mbaye Swalihi. Udodjuwa, nane le kungumanyo lahe la mdru ngadi ngoli kwandji wavumbwa wakati ridja unu. Eka hendo tsi nde mwanadamu woyi. Wakati raka ufanya ze direct zahatru. Hata edjo hondre, ngasina wandru wane. Karidja paro wavumbua. Karidja paro wavumbua pvanu. Haina ntswararu. Rika ufanya ze direct zinu. Na rika humparani. Sha karidja ka paro wavumbua wanadamu wanu. Monsieur ambassadeur, elewa yapvo, kayo wanadamu wanu, harimwa mbwana za maha miraru, karidja paro wavumbua, ho karidjuwa. Ukaya wanadamu wanu, ngwamsaidiyaoni ye politiki yahanyu. Hauka hindri, mweleshewa ntsibe ya pvahulwa ni mndru wa dingoni. Eka tsi ndo mtafisiriyani yapvo. Ntsibe ya pvahulwa ni mndru wa dingoni, wo utrungo waho wandru wadzima, ni wafoma mdji, basi hata yoni kwa mshondje. Ye shiya sha mna mdji, shoni kwa mfoma mdji. Okeye ipvahuwa mndru wa dingoni. Nanono kaze ntondo ya zitiyao, ye kadjishe hesabu sha huwa ndodjo kaudja pvala. Kwezi mwana ambassadeur, utukuzao, pvapviri udanganyifu mbapvi. Izo nazo nambi ndo ukaya. Eka ya ntondo ntsanu za ntsibe, zabidi shike harumwa shano, ene idjundru nane, wo ushindo djuke mndru woyi, woyi mndru wa dingoni, woyi tsi mndru wa tengwe, hoka eka djishe hesabu shilo pvala. Eka djile funvu la stahiki, sheka ushila. Ze parcours za mwana ambassadeur, Ne zaho wanadamu wanu, بين السماء والأرض. Wadja harumwa entsi yinu. E wanadamu, maandamano ikao yakatrendelwa ni Docteur Zile, SMS, Hassani Hamadi, Ridja, na makuhani wasoma wa ilmu, waka harumwa entsi yinu, na Hassani Baruani, wanadamu wawo, ntsudjo shinda na wawaza, wawo, waka mengoni mwawo. Yoka, wanadamu wakahundjiliya, apvo raha ngapvo na mtsu mduwaza. Ka mwananyasi mtukufu, yahisa yalo pvo masiwani, yahisa yabuwa ze hazi zahe Faridi. Wakati wanadamu wawo, wendjeza ze mbwana izo wazibaliya, basi Mkomori haka urindinda, hauka ye diaspora ika urindinda. Sha rangu raona, e mwanadamu woyi ne shikundi shahe. Ikao hata wa uyapva hakwatsidjuwa. Hususwani ndaye. Mndru mdjinga. Ikao handjiya harimwa le kungumanyo. Kosi ulamba pvanu. Ukaya wanadamu wanu wafanyila pvondze kuu. Haukaya wakaudjizilidzanyisa ne SMS. Na Hassani Hamadi, na Ridja, wadjilidzanyise na Docteur Zile. Hata wakaudjona kangona akili hanao. Wadungu yawo watowa wo marengweni piya. Hazidwa. Na ustaarabu wa kigulunga wahao. Wawatowa. Apvo mwana mafakihi yelewa. Ukaya wandru wakawatowa tengweni nde mwana woyi. Nane shikao shahahe. Utsikubali ukaya mwanadamu rangu ndo wakati yazalwa yahundre maha sita yahahe. Uhe. Yenda école primaire. Yadja yenda collège. Yenda école secondaire. Yenda université, yahundra licence, hata yadja daraja za doctorat na diplôme, wo djumwa yapvo. Yafanya expérience ya maha na maha. Katsidja mndru, yenda yatolwa likoli, CP2 hau CM2. Ala kulli hali. Wakaudjilindjasa no wanadamu wawo. Ikao izo wakahamba, wakaona ki akili yahawo ipvembeya, yo nde mana mwaone maandamano yasi haukaya, wandru wakawadunga handani wakahakizi wanadamu wawo. Wawatowa. Haukaya, ndazilo kaya, mwanadamu eka hatruhe nguo yukantsi. Wakahona haya, hukantsi wado shindana ni mwanadamu. Ngane litengula. Warantsi ze terrain. Ze place publique. Ne ze place za ize maandamano zahawo, za nihemanyo. Haukaya hindri. Wandru wadjinga, watrendeya kungumanyo hama ndalila, apvo la shaka fi ngaridjuwa ure ze résultat. E maandamano yahisa. Nganilapvo, karidja paro fanya, karidja paro vumbuwa wanadamu wanu. Hoka ngaridjuwa uka ngwafanyiyao e daula hazi. Hususwan wanadamu wa daili yawo sirikali. Apvo tsikandza nele ukaya. Namwone wo muujiza. Namwone wo muujiza wa mwanadamu Gulungwe. Namwangaliyeni. Na tsena namwishiliyeni e video yinu. Ukaya tsi badi kali maha miraru karidja vumbuwa e mwanadamu we. We mwanadamu kauhanikiwa baruwa yahe, waye tsi yesheleziziwa. Wo mwendo yalo nuwo. Hanikiwa baruwa yesheleziziwa wo mwendo yalo nuwo. Harumwa e contenu, itsoka yontsi piya nyi ngamdjuwao raha nami, hoka nyi nganyi iho. Hasheleziziwa ukaya, fehemu. Fehemu ba entsi yahatru inu. Nga mwanadamu kawo, wo udjuwa, urenda bishanga pvoko, pvahanu ko ligne rouge yeke rarilwa. Hende harumwa direct, hadji dénoncer waye. Izo Wakomori warendao. Ndaye waye hende hadjidonose waye. Humkinishiha. Ike sirikali ya Farantsa, ngwazidjuwao, hau kwatsuzidjuwa, hau si udjo udjisitiri, pvatselo ke Mfarantsa hadjuwa ze secret zahatru. Hende public, hadjidonose waye kamba ni yeye, ye udjo urumisha, ye mndru fulani. Ambassadeur hamweshelezeza. Hamweshelezeza ndro. Harumu mndru conseiller wahahe hende hamnika waye waye. Izo wahamba, tsa zinu, tsa zinu, tsa zinu. Fehemu. Pvatsina ukaya mndru wa banda hadjuwa ezambwao djumbani. Hadjuha waye, haliko wananya, waridi wa partager. Wakomori pia wazidjuwa, kazidjatosha yapvo. Wende wafanya maandamano. E akili ya mwanadamu. Narelewe neno, pvatsike fidjo, pvatsike kiyo, narelewa neno. Wewe mwanadamu ikao ngapvo harimwa witsi, ngapvo Wakomori walo wendji wetsi, harimwa ze habari zinu. Ukautsaha permission, mwende mwafanye maandamano. E maandamano ngafanyishihao ha hindri? E maandamano ngafanyishihao kaya ngari contre ye ambassadeur wola, haukaya nguri dénoncer. Hau ngwandzo ari dénoncer. Hwambia préfet, hwambia autorité ya Farantsa ukaya ngarifanyao maandamano, uka ngapvo mndru wandzo yarifitini, izo rifanyao, hau hari, na mwangalie mbapvi. We mndru mdzima wanikwa barua, hunika le kungumanyo la kihaha, urudi wanese Farantsa kamili ukaya ngarifanyao mana ri contre, rihundre ze haki zaho karitsi do dénoncewa. Inu ntsi ya droit. Ya Rabbi. Wo muhima, wo mswiba wahusu ye diaspora, haukaya waka wabanda watsuka udjulihaniha, ngamwendo mwafanya maandamano, mwonese ulemengu, mwonese Ufarantsa kaya ye karitsodja rido dénoncewa, mndru waikudo ri dénoncer. Yapvo mka umwonesa ye préfet. Mumtie doute. Mumtie doute. Harumwa wo mujtamaa wa Shikomori. Ngapvo wakati kao, mwanadamu yahamba midza. Eshifarantsa, ça suffit. Izo Hadji Mbaye Swalihi wafanyao, nane shekundi shahani. Trop, c'est trop. E bwana Mkomori ya enshiyo he diaspora. Uka ngaridjo subutu rizambe. Mariziki mendji yalawao harumwa e diaspora, yawaswili pvo ntsi dju. Na hususwani, mengoni mwa wandru ikao ngwao he namna iyo. Ngwasubuti subuti, wende, baada ngwengo mndru fulani. Baada husa hudjuwa ka ngweyo harumwa mtamanti. Wende wadénoncer wananyaho wa Komori pia. Ye Mfarantsa kana uzidunga ze dossier zinu apvasa. Sha harumwa mezi mili, mezi miraru pvanu. Wo ndo wakati yadjo ka handza yatsahe ze dossier zinu. Izo mwafanye maandamano, kama ni maandamano, ila handza wa, ila udi, yo suivewa. E mana he maandamano yanu hindri. Pvanu ngarifanyao maandamano hukaya, pvadja ambassadeur, hamba ngwandzo adénoncer wana wa Komori. Sisi ngasi contre. Ukaya tsi wa dénoncer. Ayi, eba ngapvo wandru walo, watsona règle pvanu. Ngasi pvanu maha. Kadu yafanya maha nge mfukare wa Mfarantsa, Mkomori nge pvanu. Ridja renge indépendance. Kapvatsi mndru udjuwa ze secret izo. Dje, mwende mwafanye maandamano. Dje mapédophile wakasoma pvareni wamba ngarandzo uribuliwa rifanye upédophile wahatru. Ngarandzo rifanye ze homosexuel wahatru. Ya maandamano, yatsahao isila mwishila, mwanoni sho mnikiwasho, nyinyi ngamwanao maandamano kaya na contre mndru ye ba mndru dénonce. D'accord ? Ngumdénonceni. C'est bien. Wakomori ngwadjo hutowa. Ukaya, apvo ngumdénonce Wakomori, Wakomori ngwadjo amba karitsumtsaha. Wala kapvatsi djo mlauliya, undje na tegone, na mndru kana mndru ko mhono, wala kapvana mndru djo na mbapvi hani yapviri. Sha pvo le suala, ngalimredjewo no nyinyi. Ngalimredjewo no nyinyi ukaya, apvo msa mtriye Mfarantsa harumwa hazi. Ye ntsi yinu ngaresheleyawo ndo ukaya, ye passeport, swamahani. Ye permis ya conduire. Yakaudja harumwa entsi yinu ya la Komori, yakaudja pvanu mndru hakubali le gari lahe pvatsina ka hataabishiwa. Emana ya hadja, yadja yatolwa ke permis ya Komori tsifanyishe, itsurumishe hunu ntsi. Donc, rabuze. Rabuze. Rikaurenga mndru akahula permis yedje yendese gari hunu yefanya accident. Pvaka wana Komori wakahufa sababu za accident izo. Sha wendo watunda, wahundru hukaya, pvala zila permis watsingo hiba. Ngaredjeyo harumwa mvanu wo uwo, hahosheleza mbapvi harumwa izo rambao. Hautafuti, hautriya ye différent, hani, de kinyume yezo rambao pvanu, yokaya. Ngapvo baina ya wewe dhwamana wa siasa, ne dhwamana wa mila na ntsi, na ne dhwamana wa kitrangazadji, ena mndru ngena haki yahahe, na ne mafundi. Eka ze ndrongoo izo kazitsukubalishiha, yapvo kapvatsi mudjitamaa izo tsizamba. Izo nazo nambe hindri, Wakomori. Izo nazo nambe ndo ukaya mtrangazadji na mndru wa hezi wa service secret wa harumwa ntsi, wandru wao wo kwapvendzewa wo kwapvendzewa. Ne ma politiciens wo kwawapvendze. E politicien kapvendze journaliste, e raia kapvendze journaliste, djabu yakaya, e raia, hawe criminel yekandza, wala ndungwa mapitsi, ani ndola service secret. Izo hazi, pvanda mwana ikao, eka kazitsi harumwa ntsi, yapvo ntsi kayitsi. Sha wanadamu wo kwawapvendze, hauka ndi wo udénoncer. Entsi hatru ngiyo harumwa mswiba ndo. Hauredjeza. Yo mswiba uliyo harumwa entsi hatru hindri. Amara ya saya. Ndo mweshelezi zani hukaya. Ngarendo hadingo. Kedjabidi ye mwana Mkomori yadjihundre na widzi wa kartasi. Ya ukale wa yinu, yadopora isimu sha mnaswara fulani, hau isimu sha Mkomori mbavu fulani, na shila tsi nde simu shahahe, hau wandru wadjihundre wandru wararu, wandru wane harumwa kartasi ndzima. Kedjabidi ke namna iyo. Kedjakabidi ke mwana Mkomori ulo Komori hadja pvanu, yadje yadjihundre harumwa banda lahe mdzima, ndasi harumwa djumba hatru, hawo wanashe watru, hawo wasiwasi, yadje yadjihundre pvanu huka hindri. Ngapvo ze ndziya zakabidi zifanyishihe. Sha ngwadjao, wadjihundru harumwa ye mabanda yahatru, ngapvapvirwa accident zindji. Accident ya baina he mbaba ulo pvala, hawe mdzadze ulo pvala, yahahe na wala mwana yaza adjo mzaya. Za accident zo ngizo zindji. Ngapvapvira accident ukaya kwatsi ngobakisha hondani hula, wapvitsi maha na maha pvatsina ukaya wahundrana na mba kartasi. Maha na maha. Wapvira uhasiri ho hidja, na Libi, neze bahari, wafa mwe ndziani wedja iyo, ngwadja wadjihundru harumwa kungumanyo ikao, kalitsuwasaidiya hata. Na kinyume, wananyasi, wadunga we madjapva wa hama ndawo, neze bahari za Libi wo waswili harumwa Farantsa, sha kapvatsupvira muda mshashi yapvo, ngwaundro ze kartasi zahawo, zabaliye ze simu zahawo. Kapvatsupvira wakati mshashi yapvo, mwaona Barbès, Uka ngamaono Barbès, wende ze magazi za kayi, honda ne ze na sende, ne hana mbapvi hanyu, na chochoroni, wabuwa wana hazi wa mihono wahao, ne wana commerce wahao, ne ze restaurant, wazitsambaza. Ye Mkomori hadjihundru nge harumwa canapé. Ya bahati sha nde kahene kadjihundru nguzu kupora zisimu zine neza na isimu shatsu mhusu. Hauka tsi kawo yo tsi haki. Iyo yo tsi haki. Yahe nyinyi wahe diaspora mama nganyina akili nganyi iho. Izo ndo ikao ikabidi mzifikiriye ndro. Ye namna mwana Mkomori mdjoka mvukisha namnadje. Diplomasi katsina droit ya rwariye mipaka, hauka yapvo ka liste rouge. Eka leo wene Komori ketulwa harumwa liste rouge ya ze permis za kaula Komori, ze hidja. Ye Mkomori adjo udjo kilwa harumwa liste, harumwa ze aéroport, ka ye Mkomori wo mwidzi wa papier. Eri pvanu Mkomori yadjo pvira kudjo fulwa nkado nne nkado ntsanu. Yo nde hatwari. Ekaya ye ambassadeur wabuliya mnyanya ndrongo hama nda izo ngazindao. Eka leo yinu, nyinyi, wananyasi, ma notable, mwakadja mwone e ambassadeur. Kedjabidi ze ndrongo zinu mmo hadisi djina iradi za handani. Haukaya sisi watrangazadji, haina za mwao pvala, ngasina silo ngarandzihao, rezifasiri ha luha zindji. Si tsi ma politiciens, wala si wandru wafundi wa dini, si watsi wandru wa mila na ntsi, wala si karitsina mba janibu ikao ngaridjitiyao harumwa ze société, sisi watrangazadji randzihe, rambe eza fanyishiha, rizitsambaze. Ye udjo soma Shingereza yashisome, ye wa Shifarantsa, ye wa Shiarabu yasome, ye wa Shingazidja yasome. Iyo nde hazi yahatru basi. Karitsina carte ya parti politique, hau karitsina mharuma, hau karitsina mba daraja ya ilo djumwa yapvo, iyo nde hazi irilisa. Haina zidjo hambwa pvala, izo mwahamba pvala. Mwende mwambe kaya nde mwamisize ambassade ukaya halalisha utsambe ndrongo yahusu mndru yahiba kartasi yo kedjabidi mumwambiye ezo. Wala kedjabidi mumpare harumwa telefoni yadjo shila hukaya. Haina politicien, haina autorité ya diplomasi wadjo hishiya izo, awe ntsi yahatru nendo harumwa rudjukaya, ye Komori ngwapara we autorité yawo wakubali wafanye widzi. Izo tsi ndrongo zo hadisi, izo ndrongo za hama, za wana djimba wana ze salu zahatru. Ne uzifanyo, yapvo hata ketsubidi wala mwana ya mzaha ule yishiye. Ketsubidi pvake mndru atsidjuwe izo ndrongo za kiwidzi. Edjo ka uzifanya izo ndrongo za kiwidzi, izo tsi ndrongo zofanya maandama, izo tsi ndrongo zoenda harumwa média, yasihwananwe. Izo tsi ndrongo za hwamba, shwamwe kambwa. Ngopara mndru fulani, she simu sha mndru fulani, ngorudu djideliye harumwa ze ndrongo zinu. Na pvo ngodjo kaya eka ntsi yahatru wa mndru hukaya waparihana mahadisi yahahe no wanadamu wawo, apvo ngwendo wadjiti harumwa problème. Ye ambassade ya mwandzi sheka fahamu, baba ngodjulo hayi simu fulani ndo fulani, no ngotsorongoro hakuu. Utsidjo ta harumwa ntsi ino harumwa problème. Mndru mwende mwe hauwe, mwende dibanyirwa djine. Yo udjulike wa mwanadamu urudanda. Yo ukweli wa mwanadamu urudanda, narifikiri, ribweze akili zahatru relewe. Ukaka sari mpotefu. Hususwani, ndanyi mdjihundra au kamdjidao daula ya mapuzi. Na mwishiliyane ndo. Uka, ye mwanadamu. Hamba Fahardine. Yamba fundi yasoma. Yahenda. Yado filmu wanashe wahahe. Nuwarenga mapicha. Yenda ye hantsi yamba ngono tsali inu, eka kudja harumwa maandamano, andjo publier. Eka kudja rinika mapesa djau, yahe projet yahatru, ngaridjo publier. Rinike, tsilizo, ngaridjo publier. Ngapvo wasubuti wadjitamka, wazamba. Ngapvo watsusubuti wazamba. Namna mbike mwanadamu wangu djenda harumwa maandamano. Wandaza wasuhanisho. Wandru washa wandru. Wakaudja warengwa yapvo. Namna mbi yedjo subuti yadje harumwa maandamano. Wandru wanadamu baada ya Fahardine, Wamba ngwabalao sheka oishi wado filmu wanashawe zinena, wetsi harumwa ze internet, wambe kakudja dja harumwa madamana kadjuhonesa. Wandru wanadamu wadafiyo. Wandru wanadamu radjo wavumbuwa harumwa media, risinisho, katsuhamba. Ukazi rihafilisha, ze roho ngazipasuhao fundi hama nduwo. Yasubutu ado filmu wanashahe zinena ye, amba kakudja dja harumwa ye madamano ngaridjo hafishe. Ika kudjireka mapesa rafanya djau ngaridjo hafishe. Ezo tabiya ndri. Eba ye majirani wahao, ngwadjo wadunga. Ye mwanadamu hama ndoyi, yasubutu, ambassadeur. Yafanya parcours. Rakudo mnedjana hahe. Bac, yenda hata université, yafanya parcours, yasibushi ntsi, utsuhudja, bo mrikao, ye wawu yapa hibi discours. Harumwa mezi sita, hahwitwaliya. Udje harumwa ze réseaux sociaux witsu wisome. Ngotsufanisa hama mndru hama nduwo. Ipvane mana mtsona mba respect hindri. Ye respect ya mwanadamu hindri. Mba hata mba protocole ya ustehi. Kamtsiniyo. Ye daraja yaho na Docteur Zile ndayi waka mwafisha udo mvumbuwa mtshafuwa. Hau yaho na ridja. Hau SMS. Ye daraja yaho ngiyo ndahupvi yaho nawo. Unambiye. Ratso utshafu. Bo Hadji Mbae Swalihi. Ba karidja rongowa maha miraru, karidja rongowa, karidja paro mbasha lo ngarivumbuwao, hukaya wa Komori ngwendao harumwa ye sens contraire. Ye sens ngiyo contraire. Ye Mkomori mwa pvanu pvo ntsi dju pvanu. Ye Komori kayidjabidi mwana Mkomori, ike katsina papier légalement, harumwa entsi ya Farantsa. Haukaya hena mwana yazalwa, kabla yaho mwaha 1975. Ngebidi yakane ze kartasi za Shifarantsa, hukaya Mfarantsa, hazalwa harumwa entsi ya Farantsa. Obligé, e maandamano yahatru, ya masihu na mtsana, yakao harumwa emidji mbali na mbali yahe Farantsa. Ikabidi ya piye yapvo, yambe ngaratsahao régalisewa. Sisi razalwa rakudo mwaha 1975, nanu wana razaya, na walégalisewa. Kartsi za widzi. Kapvatsi za widzi. Ngapvo ukaya ngaridjo rehiba rende rifanye mba mizada na mila zahatru ngarifanyao djao. Ye ikale we ine Mfarantsa. Ye ze mfizi zihibwao harumwa, zirengwao ne Union Européenne harumwa ye bihari ya Komori. Ye mwana Mkomori ikisoka bidi zihwi 200 haina mwezi. Zitsomtosha. Ani kedja, ani yadjo salia. Enge wendo rinika ze indemnité zahe bahari ya sido ndo na bahari nkuu ndo na mfi ndjema zetu. Ngwarengao ha meli ha meli. E mwana Mkomori kabidi hena mwana Mkomori yazalwao. Na yazalwa, yahundre zihwi 200 ho shashi, heze mfi izo. Sisi wandru wadja ndo kamba bo Ifarantsa redja redjihibilia. Na rifanye maandamano rinikwe haki yahatru. Namwangalie bwana woyi. Namwangalie wanazidjana wanu. Ngapvo Tsoyi Badrudini. Eka mdjo kubali dje ukaya, kuswanda we mwana mafakihi numvumbuwao. Ukaya, wewe huzie maandamano. Sha nandzi welewe mbapvi ya sa tsena. Ye mwanadamu Tsoyi yaka harumwa le gari lahahe. Karibu na Roissy amba ndo pvanu yafanyo hazi. Yasubuti yalapva aminu kaza litsola kufanyo traitement. Yala pvala. Nge mwade, tsola kufanyo traitement pvala. Na pvala nge Suudi. Wakomori waono. Eba ngiyo na mana mimi nambe, wola mwanadamu ushoke mwanadamu wola ngo mundrabo nimkubalie. Apvo nimrentsi ukawaye, ngutsodjidenosa ukaka tsokala ni mndru mdzima. Wala wandru waili wararu watsanu, watimizo shi hadzima ngwamdungao. Ngaishao zindrabo zila. Yapvo wadjituwa. Yapvo wadjibenye. Yapvo wadjituwa ze nguo. Ile mana ukangalula wo mwana ambassadeur hoshindo vumbuwe mwanadamu woyi, hokayi mwanadamu kao, ngumfanyiloni hazi. Na ngarelewao, ya ukaya hubalia imani, hubalia murwa, ya handza usaidiye wana Komori. Sha nyandzo zindji, mahaba mendji udjo yakadja limwe mwanadamu. Ngarimrongozao nyi diaspora, ya ukaya, nge bidi yo mwanadamu woyi, mumrongoze, mrongoze Farantsa, ukaya sa zienregistrewa, zindjia, ukaya Wakomori. Ngwandzao watsi ndo vumbulwa ukaya ngwaona makritani, ani ngwahalalisao. Ani ngwahalalisao widzi. Wakomori ngwahalalisao widzi. Yo article yandzo itrilwa harimwa Farantsa kaya widzi halali. Apvo e ndrongoo idjo mkinishiha yapvo, namwambe woyi mndru fulani. Woyi nde bwana woyi, ngena hali fulani. Mndru mdzima kana uka ajali na tsontsi piya namwambe ka ndoyi, woyi ndoyi henda préparer mabandi, ndo waka udhuba pvala sha tsi ndasi wa Komori, Komori si karina widzi wa papier hata. Si na mndru yetso déclarer, wa si tso dja hendo na norme ya mndru visa djani kwe séjour. Rihane. Raha zidja ka trop tard, mwambie ke pvale bwana woyi nde, bwana ko katsina kartasi. Yadjulwa shawiri ya waswili. Wo masiwani raha zidja djiri. Uwo ndo wakati wa Komori, wa Mfarantsa yadjo kubali ka hakika rihana. Eka karidja hana, wo piya ngarendo kumbiswa ntsi piya. Na pvanu, mndru djo usihwa hanu. Pvanu ho subuti, sisi wasaya, pvanu kamwe ndo angala si wasaya. Radja he miva iyo. Sha rangalie droitini, rangalie gauchini. Pvanu, ngapvo ndo shambwao, kombe shitswa shi. Isho ndashi. Iyo harumwa ye marenge yahatru, eka yangwandzo udorongoa kidjewiri mndru piha le kombe lila, hapare mabani ha wakati ila, ngodjo udjuo kaneso utu. Basi raha, wedja piha le kombe lila kuna udjo urongoa ilo ngalifanyishihao hindri. Leo inu wandzao, udoka na zibwi ho marengweni, udotoa pvwa wandru sheo, wepvwa malaho ya wandru sheo, wedjitakabari, apvo ngandzo udjitararisho ka ngawe mtwahirifu, hauka weza hau kazidjo hambwa. Apvo djitayarishe ndro, apvo djitayarishe ndro, uke mtwahirifu, kwa djamba we, ewe mndru tsi ngwenda ha widzi, wandzo udénoncer mwidzi, e kutsudjo kapvo ngodjito problème, ngotwela mwananyaho harumwa problème tsena. Iyo nde maana nihwambio ukaya, pvanu ngono sisi, upvanu rilo pvanu. Ritsokani zinu ritsorenga mkasi rungu warilatsa. Ritabihe, hwende hufanye ada, hustahamili ukani zo fanya sisi ngasi maguzi. Sisi karitsuona mwafaka ukaya karitsuhandza maudu, ridje ridjunde harumwa problème hama nda izo, ridjisacrifier kiasi ya mahakume naya uheya. No rikanizo rikahenda vacances riredjei sha rita wari tondowe tondowe. Hauka inu ngarandzo ridjifahari. Pvanu mndru katsodjibiwa nizo. Swanda nyi wa diaspora. Si wasaya, ngarandzao, mwelewo ka, pvanu si wasaya, si karitsi d'accord no widzi unu, hauka si mwesilamu na widzi haramu. Na si ngasina ze moyens. Pvanu sisi ngasina ze moyens za ushinda rihundriye ukweli. Hauka hindri, emana mwana mkomori yadjundru harumwa e canapé. Za zipvirao nda zinu ndo na baba hao no wanashe hao. Izo ndizo ya ukaya, wo wizani waho waritrendeya kotsudunga ndro harumwa e diaspora. Wo wizani kotsenda ndro. Ngarifanyo he kinyume. E kinyume nda inda iyo. Ukale wo mndru, rengo mndru mararu, yakabidi ngena wana, hudja mwe hatsi pvala hata mba kartasi katsiniyo, urenge mna mdji, hata mba kartasi katsi, idjo mtsumbi hapvala, hurenge wandru mara ili, wararu, wane mwatsumbi hapvanu pvadzima. Apvo nge mwazu na hapvo, wananyao. Wadungana hadzima, wahisa wahundru ze kartasi zahao, hapvo wabaliwa harumwa ukweli. Hapvo eso riwombao, ndo ukana wanadamu wendza akili, yeze ndziya za utsongeza. Wanadamu wadunga ze djapva wezo wadjapva, neze ndziya zidjo shinda hata, riwahundre na solution hindri, pvatsina ukaya, wende wakantsi harumwa e mabanda, yaho wadzadze hao, no wababa no wanashe hao. Wende harumwa ze foyer. Wadailiwa ze haki zahao. Djo wananyao, waheza ntsi nyindrwadjini. Shi wahatru, ridjo hari wapvere. Hauka hindri, katsina, apvo nge nyi wanadamu, uswando nyi he diaspora. Ngarikubaliyo kaya ngamwandzo mdafiye Komori. Sha na mndru adjo kaya mbaliye ntsi yahatru, harumwa direction yembi, ngapvo zindji radjo kaziparisa bure ukaya, ye bahari yahatru, ye Mfarantsa, ye exploiteo, ye mapesa yadjo toshize mwana Mkomori yabakishe pvo ntsi dju. Yale yaka ikabidi walipve nane 150 wabakishe pvo ntsi dju waihama. Ikabidi wadolipva indemnité, wana wa Komori, wadolipva wana wa Komori. Hena mwana yazalwa mwaha, kabla ho mwaha 1290, mwaha 1975. Kabla ho uhuru wo mwana Mfarantsa. Yanikiwa ya légalisewa nikwe kartasi yaha. Izo ndziya zodunga. Sha mrantsi, mkubali ukaya kero hiba. Mhalalishe za haramu. Nasi mesilamu. Ngaritsaho swamaha, ika rika wale, nani likosa lidjo ka lipviri pvanu, sha ndo tso mwambiyani ukaya, si wasaya, ngaridjo hamba za kweli, reka ngizo na nyongo, reka katsina nyongo, ngaridjo zamba, haizo, ikaya kamtsudunga mpango unu ha ndziya za direct, harumwa Sufa Télévision, ngamdjo hudunga, harumwa ye Facebook na nezi habari za Komori. Haizo, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.